Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi, maʻu pongipongi foʻou, ʻaho 28, ko e ʻaho Mōnite, 28 ʻo Nōvema, 2022, fakafetaʻi ʻa ʻemau moʻui, mau aʻu mai ki he pongipongi foʻou ko ē, ʻikai ke ngata ai ka ko e kamataʻanga uike foʻou, pea ʻikai ke ngata ai ko e toe pē ʻa e ngaahi ʻaho ʻe fiha pea mau ikuna e 11 ʻi māhina, uike ni eni ʻoku mau ʻamanaki ke mau tūʻuta atu ai ki he 12 ʻi māhina, pe ko e taulanga fakaʻosi ʻo e taʻu fakakoloa ʻe 2022. Pea ʻoku fakafetaʻi ai ʻemau moʻui, mau lea fakataha pē pea mo e punake, mau ʻā fakataha pē pea mo e pongipongi ʻo hua ha fakafetaʻi. Mau ofo hake pē pongipongi ʻo fai ʻa e fakamālō, hiki ʻa e pā mavava mo e fakafetaʻi, ko e ʻuhinga ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻofa ʻoku ʻikai ke hū mataniu, ka ʻoku lave ai e faʻahinga kotoa pē. Mau ʻinasi ai, ʻio, fungani pea ko e mataʻikoloa e ʻofa ko ia, kuo foaki ho ʻAlo tofu pē taha, ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, he ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Fakafetaʻi polokalama ʻaho ko eni, ʻa e fononga ai pē pea mo e folofola ʻa e ʻaho, hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo folofola pē hoʻo folofola. Fakamākalohi ʻaki homau ngaahi laumālie, ʻutufaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu. ʻIkai ke ngata ai pea fakaʻatā homau loto ke hangē ko e kelekele hono fā, ke tō, pea tupu, pea fua e folofola ʻa e ʻAfiona heʻemau moʻui. Ko ia pē te mau lava ʻo ʻauhi ʻaki e hala fononga ʻo taimi, ke mau aʻusia e ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Tau tākaua mo e ʻAfiona he polokalama folofola ʻa e ʻaho ni, huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Folofola ʻe fai mei ai ʻetau polokalama folofola ʻo e ʻaho ni, toʻo pē ia mei he taha e ngaahi lēsoni tukutuʻuni ʻo e tohi Fakafeangai, lēsoni ʻo e pongipongi ni ko Saame 124. Saame 124, te u lau pē maʻa kitautolu, fai mei ai haʻatau ngaahi tokoni, mo haʻatau poupou fakalotolahi e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e hala fononga ʻo e ʻaho ni, kae ʻumaʻā e uike foʻou, kae ʻumaʻā e hangē ko e lotu kuo tau kamata, kae ʻumaʻā e fakaʻosiʻosi e 11 ʻi māhina, ka tau tūʻuta ki he taulanga fakaʻosi ʻo e 12 ʻi māhina, pe ko e māhina ko Tīsema ʻo e taʻu 2022. Saame 124, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, ko e meʻa ʻa Tēvita. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki ʻi he ʻohofi mai ʻa e kakai. Pehē naʻa nau folo moʻui kitautolu ʻi he kakaha mai ʻenau houhau. Pehē ne lōmekina kitautolu ʻe he ngaahi vai, ne laka ʻa e vaitafe ʻi heʻetau moʻui. Pehē ne laka ʻi heʻetau moʻui ʻa e vai fāfielahi. Mālō mo Sihova, ʻa e ʻikai te ne tuku ke tau hangē ha haʻalu ʻi he nifo ʻonautolu. Kuo hao hotau laumālie hangē ha manupuna mei he hele ʻa e tulimanu. Kuo maumau ʻa e hele kae hao kitautolu. Ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u aofaki e ngaahi fakatapu kakato kuo aofaki atu, pea mei he Senitā ʻa Toketā Molitoni, Letiō ʻa e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, kae ʻumaʻā foki e polokalama Folofola ʻo e ʻAho. ʻAtā pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ko ia, kae ʻatā ke fai haʻatau tokoni, fai haʻatau fakalotolahi, fai haʻatau poupou fakalaumālie pea mei he folofola ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō muʻa ʻetau aʻusia mai ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni, hangē ko e lotu kuo tau kamataʻi, pongipongi fakakoloa, tau ʻā pē he pongipongi, tau uhu ki heʻene folofola, tau uhu ki he folofola ke fai hotau hinoiʻi, fai hotau fakalotolahiʻi, hangē ko e lea kuo fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi heʻene folofola ʻia Mātiu 24, ki he ngaahi fakaʻilonga e kuonga fakaʻosi kuo tau fononga ai. Pea talamai ʻe Sīsū, ʻoua te ke hohaʻa ki ha lea, ʻoua te ke hohaʻa ki ha fakamatala te ke fai, he te ne ʻomai pē ʻa e lea pea mo e poto kiate kitautolu, ke tau ʻauhi. Ko e lea mo e poto ko ia ko e folofola ia. Ko e lea mo e poto ko ia, ko e poto fakapotopoto ko ia, ko Sīsū Kalaisi ia. Te tau lava ʻauhi ʻaki ʻa e fononga mo e pilikimi pea mo e tau fakalaumālie ʻoku tau fononga ai hotau kuonga ni. Fakafetaʻi, Fakafetaʻi, talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, siʻi kau Uēsiliana kotoa pē, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kau mai, kau talavou, kau finemui, siʻi kau faifekau, kau sētuata. ʻA koe ʻoku ke fanongo mai pe fē pē ha tapa, mālō siʻi tauhi hotau ngaahi ʻapi, siʻi ngaahi faʻē, ʻa kimoutolu e kau tangata pea mei tōkanga, maʻu maʻa ʻa ngātai, siʻi ngaahi faʻē mei falehanga, ʻa maʻa kimoutolu kotoa pē mei he ngaahi ngāueʻanga fakapuleʻanga. ʻIsa pea naʻa taku kuo hū mataniu ʻa e fakafetaʻi ni, ka ko e aʻu atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa koe ʻoku ke faingamālie ke ke fanongo mai ʻi he Letiō Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, fakafetaʻi ko e ʻaho ni, ʻaho ni eni ko hono folofola eni, fanongo lelei, ʻa e tuku ke fai hotau hinoʻi ʻe he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Saame kuo tau fanongo kotoa pē ki ai, taha eni e ngaahi saame ko e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, pe ko e hiva ʻo e taimi naʻe fai ai e ngaahi kātoanga ʻa ʻIsileli, ngaahi kātoanga falelouʻakau, ngaahi kātoanga Pulimi, ngaahi kamataʻanga e taʻu, e ngaahi kātoanga Pāsova. Pea naʻe ngaʻunu mai e taha kotoa e Siuta mo ʻIsileli kotoa pē, mei he ngaahi kolo ʻo Soatani, mei Siutea, pea mei he ngaahi tafatafaʻaki ʻo Selusalema, naʻa nau fakataha kotoa ke nau ō ki he temipale, nau ō ki Selusalema, ke fakakakato ʻa e ngaahi kātoanga, ʻa e ngaahi kātoanga ʻo fakamāʻoniʻoni ai ʻa ʻIsileli. Ko e ngaahi kātoanga ʻe fakamanatu ʻa e kovinānite ʻa e ʻOtua, pea mo ʻene kakai fili ʻa e kakai ʻIsileli. Pea fakafetaʻi, naʻe hua nai hono ngaahi tauʻaʻalo. Pea mo e ngaahi saame ko eni, kau ai e saame ʻaho ni, Saame 124, naʻe hiva he fakafoʻituitui, naʻe hiva he fāmili mo e kāinga mo e kaungā pilikimi, naʻa nau hiva fakalaulauloto, nau fakataha hake ki loto Selusalema, ko e ngaahi kātoanga. Fakafetaʻi, kau ai e Saame 124 e ʻaho ni. Sai, lahi hono ngaahi tāpuaki, lahi hono ngaahi lelei mo hono ngaahi momona e saame ni he ko e taʻanga foki kiate kitautolu. Ka u tui ko ai pē hono ngaahi kelesi, ko ai hono ngaahi tāpuaki, ngaahi ʻo e folofola e ʻaho ni, ʻe ʻomai mei ai haʻatau tokoni, hotau fakalotolahi, ke tau fakaʻosiʻosi ʻaki e māhina ko Nōvema, e ngaahi ʻaho siʻi mei heni, pea tau kamata ʻaki e māhina ko Tīsema, pe ko e taulanga fakaʻosi ʻo ʻetau fononga he taʻu ko eni, fele hono ngaahi challenge, ʻi ai hono ngaahi matamataʻau, ʻi ai hono ngaahi pole, siʻi tafia ai hotau kaungā fononga, hopo atu ʻa kinautolu mei he kauvai ko eni ki he kauvai ko ē. Fakafetaʻi, ko tautolu eni ʻoku tau kei aʻu mai ke tau fai ai pē ngāue tuʻukimuʻa, ko e lau pē ʻa e mālō ʻo e ʻOtua. Veesi ʻuluaki pea mo e veesi 2, ʻoku ʻi ai ʻa e lea palāleli ko eni ʻoku ne talanoa, lea fakataʻanga ko eni ʻoku ne pehē mai, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. Ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Veesi 2 ʻoku toe palāleli pē ʻa e foʻi lea tatau, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki ʻi he ʻohofi mai ʻa e kakai. Ko e kiʻi foʻi laine ko eni ʻoku toutou repeat, palāleli fakataʻanga Hepelū ʻi he veesi ʻuluaki mo e veesi 2 Saame 124, ʻoku ne ʻofongi kitautolu, ka ne taʻeʻoua. Mahino kia kitautolu, naʻe ʻi ai e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki ia naʻe fononga mai ai e fatu Saame ko eni pē. Tokaange ha momeniti faingataʻa mo mātuʻaki fakamanavahē naʻe mei hao ai ʻa Tēvita pe ko ʻIsileli. Ko e mana ia kuo hoko ʻo nau hao ai ʻa e moʻui tuʻunga, pea ʻoku tuʻunga ki ai ʻa e fakamālō pea mo e fakafetaʻi ʻo e Saame 124 e ʻaho ni. Kuo matafi atu ʻa e fuʻu taufa fītaʻa ia naʻe mei lōmakiʻi ai, pea naʻe mei tuʻutāmaki ai ʻa ʻIsileli. Pea ko e moʻui ʻoku nau ʻinasi ai ʻa e tamaioʻeiki ko Tēvita, pea mo e kakai ʻIsileli, ko e tuʻungaʻanga ia ʻo e fakafetaʻi ʻo e ʻaho ko eni. Ko ia ai, ko e Saame ko eni ko ha ouau fakalotu ke vaka atu ai ʻa e fakatūʻuta ha fakamālō pea mo e fakafetaʻi. Ka ne taʻeʻoua. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. ʻE hangē ko ʻetau fakatalanoa, matamata ko e fepaki ʻi ha tau, matamata ko e siʻi hola ʻa Tēvita fai e ngaahi ʻi he toafa, matamata ko e hā e ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ne ʻauhi ʻe Tēvita ʻene hala fononga, ka ʻoku ne tuʻu ʻi he taimi ni. Ka ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui ʻo e taimi ni. Pea ko ʻene fakamālō mo ʻene fakafetaʻi, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. Pea ko e hangē ko e veesi ʻuluaki ʻoku pehē, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e talanoa ko eni ʻoku ʻikai ko e uki tokotaha pē ʻa Tēvita, pe ko e fatu Saame tokotaha, ka ko e uki ki he kakai kotoa, ki he ʻIsileli kotoa pē. Tau ʻilo kitautolu ko e ʻIsileli ko e kakai ia ʻo loto kovinānite. Ko e kakai ia kinautolu naʻe hāʻele mai ki ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo nau loloto ʻi he monū pea mo e tāpuaki ʻo e faʻu kovinānite mo e ʻOtua, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻIsileli. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kaumāʻeiki. Veesi 2, ka ne taʻeʻoua ʻa e kaumāʻeiki ʻi he ʻohofi mai ʻa e kakai. Hangē ko ʻetau fakatalanoa, matamata ne ʻohofi, matamata ne ʻi ai e ngaahi faingataʻa kapau te tau talanoa ki he Saame ni, he taimi ne ʻohofi holo ai ʻe Saula, pe ko hono tuli holo ʻe hono foha pe ko hono Tēvita ʻe ʻApisalome, ko e talisone. Pe ko e ngaahi faingataʻa kehekehe ʻi he taimi ne ʻohofi kinautolu ʻe he kakai pea mo e fili ʻo Tēvita, pea naʻa mo e fili ʻo ʻIsileli, pea ko e folofola ia, pea ko e fakafetaʻi, ko e hua ia e fakafetaʻi mo e fakamālō he ʻaho ni, ka ne taʻeʻoua ʻa e kaumāʻeiki ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻOku ou tui ʻoku ke fanongo mai pē mei ʻapi na, ʻoku ou fōtua pē heni, ta fakamoʻoni kotoa pē ki he anga e fononga mai ʻetau moʻui. ʻA e anga ʻetau fononga mai he taimi naʻa tau fononga mai he fuʻu taʻu ko eni, Sānuali, ʻikai ke ngalo ʻiate kitautolu. Kamata ʻia Sānuali, ʻaho ʻuluaki, hoko mai e ngaahi faingataʻa, ʻaho 15 Sānuali, hoko mai ai e peau kula, hoko mai ai e puna e moʻunga afi, ʻikai ke hili pē ko ē hoko mai e COVID-19. E ngaahi faingataʻa kotoa pē naʻe uesia ai hotau kiʻi fonua ʻa Tonga. ʻIkai ke ngata ai, naʻa tau fononga, ʻoku kei fononga pē ʻa Tonga he ngaahi faingataʻa ʻo e faitoʻo konakatapu, mo e ngaahi ake ʻo e tekinolosia he kuonga. Ka ʻoku tau aʻu mai ki he ʻaho ni, pea tau ʻilo fakapapau ʻoku ʻi ai haʻata paletuʻa, ʻoku ʻi ai hotau haoʻanga, ʻoku ʻi ai hotau maluʻanga, ko Sihova pē. Ko Sihova pē ko e ʻOtua ia ʻo Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni, ʻi he lea ʻo e taʻanga he ʻaho ni, ka ne taʻeʻoua ʻa e kaumāʻeiki ʻa e ʻEiki. He ʻohofi mai ʻa e kakai, ka ne taʻeʻoua ʻa e kaumāʻeiki ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa e lea ʻa e Tonga kotoa pē. Ke pehē muʻa e lea ʻa e Uēsiliana kotoa pē. Ke pehē e lea ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kaumāʻeiki ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi. Tau fakamoʻoni kotoa he ngaahi ʻaho ni ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e talanoa eni ʻa e Fuakava Motuʻa. Ka tau aʻu ki he Fuakava Foʻou, ka ne taʻeʻoua e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ke foaki hono sino pea mo hono taʻataʻa ʻi he funga ʻo e kolosi. He ʻikai ke ʻi ai haʻata hala ʻatau, he ʻikai te tau kau tautolu he lau pe te tau lau he kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ne taʻeʻoua e foaki ʻe he ʻOtua hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, he ʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ko e fakamoʻoni ia, pea ko e fakamoʻoni he ʻaho ni. Ka ne taʻeʻoua e kaumāʻeiki ʻa e ʻEiki. Ka ne taʻeʻoua e foaki mai ʻe Sihova, ʻe he Tamai hono ʻAlo tofu pē taha, he ʻikai te tau kau tautolu he lau, pea ʻikai ke tau lau he kau ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻa ko e taimi ni kuo tau tuʻunuku kotoa pē ki he mate ʻanga ua. Naʻa tau tuʻunuku kotoa pē ki he ano afi mo e sulifa ko heli. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kaumāʻeiki ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi veesi ʻuluaki ia mo e veesi ua Saame 124 ʻoku ne ofongi pē kitautolu. Ko e lea ia e fakafetaʻi. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ai e polokalama folofola ʻo e ʻaho ke tau ofo he pongipongi kotoa pē. Lau ʻene folofola. Uki ʻa e lotu fāmili, lotu fakafoʻituitui, lava mo ʻetau ʻaukai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau houngaʻia. He ka ne taʻeʻoua e kaumāʻeiki ʻa e ʻEiki, pehē kuo ʻohofi kitautolu he kakai. Veesi 3 talanoa ai pehē, pehē veesi 3 Saame 124, pehē naʻa nau folo moʻui kitautolu ʻi he kakaha mai ʻenau houhau. Fakatokangaʻi ko e fili ia. Ko e tēvolo mo ʻene ngaahi oʻi. Ka ne taʻeʻoua e kaumāʻeiki ʻa e ʻEiki ia, kuo tau maʻu kitautolu, kuo kūmoa kitautolu he fili. Kuo kūmoa kitautolu ʻe he laione ngungulu ko eni. Talamai ko e tēvolo ʻoku ne ʻalu fano holo ʻo hangē ha laione ke kumi ha taha ke mātuʻaki folo. Pea ʻoku ou tui pē ko e foʻui pē ʻiate koe pea mo ʻoku ke fanongo mai, ʻoku tau tō mo loto he ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga ko eni. Manatuʻi ko e hangē ko e folofola, ʻosi ʻi ai ʻa e ʻEiki ia, ʻoku ʻi ai hotau moihū, ʻoku ʻi ai hotau haoʻanga. There is a hope for us in Jesus' name. ʻI he ngāue naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi, ʻi he taʻataʻa pea mo e sino ʻo Sīsū Kalaisi, tapu pea mo ia. Ko ia ia ʻoku tau fakahaofi ai kitautolu, naʻa folo moʻui kitautolu ʻe he tēvolo mo ʻene ngaahi oʻi, mo e kakaha mai ʻene ngaahi houhau. Fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ko e fakatalanoa e veesi 3 ia ke talanoa ki ha feinga ha fili mo e tēvolo mo siʻi kakai ʻoku nau fakafili, ʻikai. Ko e ngaahi ʻulungaanga pē ʻoku hoko heʻetau moʻui, ʻetau holi, ʻetau manako ange ki he ngaahi holi ʻa e kakano, tau manako ange ki he ngaahi holi ʻa e matelie ʻo e māmani ko eni, melieʻia ange pē ʻetau moʻui ki he ngaahi meʻa mole ʻo e māmani ko eni. Ka ʻoku lea ʻa Paula ʻia Kolose vahe 3 veesi 2, ke tau tokanga lahi ange ki he ngaahi meʻa ʻo ʻolunga, ʻo ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻo lalo. He ko e ngaahi meʻa ʻo e māmani ko eni ʻoku nunu mo vete pē ia, pea ʻosi pē ia. He ko e māmani ko eni ko e hikihiki tēniti, ka ko hotau laumālie ʻe tolonga atu ʻo taʻengata. Ko e ʻuhinga ko e hā? He naʻe tolonga hotau laumālie ʻo taʻengata, ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai e tokotaha ia naʻa ne hopo mai ki māmani, naʻa ne hoko mai ʻo ikuna e funga e kolosi, naʻa ne ikuna hētesi mo faʻitoka. Pea talanoa ki ai ʻa Paula, ʻo kapau leva kuo ne kaungāʻea, ʻo ne hoko ko e ʻea he puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea tā ʻoku tau kaungāʻea fakataha pea mo Sīsū Kalaisi ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē ʻa e lea ʻo e Kalisitiane kotoa pē, ka ne taʻeʻoua ʻene kau mai. Hoko atu ki he veesi 4, pehē, ʻe hoko atu pē ʻa e talanoa pea mo e fakafetaʻi ʻa e fatu Saame ʻene pehē, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, veesi 4, pehē ne lōmekina kitautolu ʻe he ngaahi vai, ne laka e vaitafe ʻi heʻetau moʻui. Veesi 5, pehē ne laka ʻi heʻetau moʻui ʻa e vai fā fielahi. Ē? Fakatokangaʻi ko e ngaahi nāunau kotoa ia ʻo e veesi 3, veesi 4, veesi 5, ʻoku fakalau mai, hanga he fatu Saame ʻo folahi mai ngaahi meʻa ē naʻe ʻosi tuʻunuku ki ai ʻeku moʻui. Ke lōmekina au he ngaahi vai, ʻa ia ko e ʻuhinga ia, ko e ngaahi faingataʻa ʻo taimi. ʻA e feinga e tēvolo pea mo ʻene ngaahi oʻi, ʻa e ngaahi temptations hotau kuonga. Laka ʻa e vaitafe ʻi heʻetau moʻui. Pehē ne laka ʻi heʻetau moʻui ʻa e vai fā fielahi. Talanoa e vai fā fielahi ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa hotau ngaahi ʻulungaanga, ngāue hotau ngaahi anga personal, ʻetau ngaahi attitude, ʻetau ngaahi taʻau, ʻetau ngaahi moʻui, mo e meʻa ʻoku tau manako ai. Pea ʻoku hanga he taimi ni ʻoku kū moa he tēvolo, hanga ʻe Sētane ʻo afeʻi kitautolu, pea ʻoku vai fā, ko e vai fā fielahi. Tau fakafefeka ʻetau loto ke fanongo ki heʻene folofola. Ko e ngaahi vai fā ʻoku talanoa ki ai, ka ne taʻeʻoua e kau mai ʻa e ʻOtua, ke u lava ʻo matatali ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo taimi. Lava ʻo matatali ʻo tātāpuni, ʻoku lea ki ai e tohi Fakahā vahe 3, tātāpuni ʻa e ava kotoa pē, telia ha hūʻanga mai e tēvolo ki heʻeku moʻui. Ka ne taʻeʻoua ʻa hono taʻataʻa, ʻa hono sino naʻe foaki he funga kolosi. Ka ne taʻeʻoua ʻene pekia pea mo e toetuʻu. Pehē kuo lōmekina kitautolu ʻi he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Hoko mai leva ki he veesi 6, hangē ʻoku kiʻi mafuli leva e talanoa e fatu taʻanga ni ia ʻo ne hanga hake kia Sihova. Hangē hake ha lotu pea mo e tautapa, hangē ne fakatalanoa ki ai, fakatūʻuta eni e fakamālō eni. Veesi 6, pehē ʻe Tēvita, mālō mo Sihova, ʻa ia ʻikai te ne tuku ke tau hangē ha haʻalu ʻi he nifo ʻonautolu. Ē? ʻA ia ʻoku hangē eni haʻalu ʻi he nifo ʻonautolu, hūfanga he fakatapu, hangē eni tau sio ki he taimi ʻoku keina ai ʻe he laione, keina ʻe he ngaahi manu fekai ʻo e toafa, manu fekai ʻo e toafa, ʻa e moʻui ʻo ha tangata, pe ko ha tokotaha, pe ko ha monumanu, hūfanga he fakatapu. Ka naʻe hanga ʻe Sihova fusi kitautolu, hanga ʻe Sihova fakahaofi kitautolu mei he nifo ʻo e tēvolo. Haʻane haʻalu kitautolu. Haʻane keina kitautolu. Fakahaofi kitautolu ʻe Sihova mei ai. Mālō mo Sihova. Ke ne fakahaofi kita, ka ne ʻikai kuo keina kitautolu ʻe he holi e kakano, ʻe he loi, ʻe he kākā, ʻe he feʻauaki, ʻe he ngaahi angahala kotoa ʻo e māmani. Kae mālō mo e sino pea mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne fakahaofi kita, fakahaofi fēfē? ʻAki ʻetau tui ki heʻene pekia, tau fakatomala pea tau afe mei he ngaahi kovi kotoa pē, ke tau hao ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ke ʻufiʻufi ai ʻetau ngaahi angahia kotoa. Veesi 7 pea mo e veesi 8. Kuo hao hotau laumālie hangē ha manupuna mei he hele ʻa e tulimanu. Kuo maumau ʻa hele kae hao kitautolu. ʻIo, veesi 8, ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua. Ko hotau tokoni ia. Fakatokangaʻi, kamata mei he veesi 4, veesi 5, aʻu ki he veesi 8. Fakamatala kotoa ʻe he fatu Saame ʻene fakafetaʻi mālō mo Sihova. Fakamatala ʻikai ke ngata ai, folahi mai mo e laʻi pele ʻo e ngaahi meʻa kotoa he māmani ko eni ne tuʻunuku ki ai ʻetau moʻui. Ka kuo haofaki kitautolu tuʻunga ʻi he huafa ʻo Sihova. Huafa ʻo Sihova naʻe hā? ʻA ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi pea mo e fonua. Huafa ʻo Sihova, ta fakatokangaʻi ange kaungā Kalisitiane, ko Sihova ko e huafa fai huafa ia talanoa he tohi ʻEkisoto, he taimi naʻe teu ai e hiki fononga, taimi naʻe teu ai e fononga ʻatā mai ʻa ʻIsileli mei he nofo pōpula ki ʻIsipite. Naʻe ʻi ai e huafa, kamata e huafa ʻo Sihova, ko e huafa ʻo Sihova ko e huafa fai fakamoʻui, huafa fakatauʻatāina, huafa ʻo e veteange, huafa ʻo e ʻamanaki, mei he nofo pōpula ki he tauʻatāina, huafa ia ʻo Sihova. Pea ko e talanoa ia, huafa ia ʻoku talanoa ki ai e fatu Saame ʻa, ko e huafa ia naʻe haʻu mei ai hotau tokoni. ʻA e huafa ko eni naʻa ne fakaʻatā ai ʻa ʻIsileli mei he nofo pōpula. Huafa ko eni naʻa ne vetekina e pōpula ke tauʻatāina. Fakafetaʻi. Huafa pē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea vahe 61, talanoa ki ai ʻa Luke, ʻio, huafa ko eni naʻa ne foaki ai hono ʻAlo, ke ne hāʻele mai ki māmani, ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala kotoa, ke fakaʻeveʻeva e pipiki, fakaʻā e kui, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Huafa ia ʻo Sihova. ʻA Sihova ko eni naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua, ko ia pē te ne toe hāʻele mai ke fai hotau fakamoʻui, ke fai hotau haofaki. Fakafetaʻi. Tau lea fakataha pē pea mo e fatu Saame, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ne taʻeʻoua ʻene hoko mai he funga e kolosi. Ka ne taʻeʻoua ʻene haʻanu ki māmani, naʻa ne liʻaki, naʻa ne tuku ʻa langi mo hono masani. Ka ne hifo ki māmani ke fakamolemole. Ka ne taʻeʻoua he ʻofa, ha toki ʻofa pē, naʻe ʻikai ke hū mataniu. Naʻe ʻikai ke fakatonutonu pē ki ha taha. Naʻe ʻikai ke haʻu pē ia ki he māʻoniʻoni, ka naʻa ne hifo ke ʻinasi ai e angahala, ke ʻinasi ai e Senitaile, ke ʻinasi ai e Siu mo e Kalisi, ke ʻinasi ai ʻa Tonga, ke ʻinasi ai e Uēsiliana, ke ʻinasi ai e Kalisitiane mo e ngaahi siasi fakakalisitiane, pea ke ʻinasi ai koe ʻoku ke fanongo mai ki he folofola ʻo e ʻaho ni, ke ta ʻinasi ai. Fakafetaʻi, ko ʻetau fakatalanoa kotoa mei he Saame 124, ʻio, ko hono ngaahi tāpuaki ē. Ka ke fakatokangaʻi ange kaungā Kalisitiane, kapau pē heʻikai te tau tui tautolu ki he meʻa ni, ka ʻikai pē heʻikai ke tau fakatomala ʻo tau afe mei heʻetau ngaahi kovi, pea tau pikitai ki he ʻOtua ko eni ʻa ia ʻoku tau fakaʻiseʻisa ai, ʻa ia ka ne taʻeʻoua ʻete kau mai. Fakatokangaʻi ia heʻikai pē ke entitle, pe heʻikai pē ke tau lave kitautolu ʻi he fakamolemole ʻo e angahala. Meʻa lelei pē te tau lava pē tautolu nofo fakamatala, tau fanongo ki he ngaahi tāpuaki ʻo e ʻOtua, ka ne taʻeʻoua ʻene kau mai, kapau pē ʻoku ʻikai ke tau ʻunu atu kitautolu kia Sihova. Ke tau ʻunu atu ko e angahala kitautolu, ke ne hanga ʻo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. He ʻoku tala mai he folofola, he ʻipiseli ʻa Sēmisi, te te ʻunuʻunu atu, pea ʻe ʻunuʻunu mai e ʻOtua kiate kitautolu. Fakahā vahe 3 veesi 20 tala mai, ne tuʻu he matapā ʻo tukituki, fakaava hotau loto. Pea te ne hāʻele mai ʻo kai ʻo mohe mo kita, pea te tau kai ʻo mohe pea mo ia. He ko e foʻi conversation ia, ko e foʻi anga ia ʻetau fellowship pea mo hotau ʻOtua. Fakatokangaʻi, heʻikai te tau nofo pē tautolu kaungā Kalisitiane ʻo talanoa pē, ʻio, ka ne taʻeʻoua ʻene kau mai, ka ne taʻeʻoua ke pehē, ʻikai. Meʻa lelei pē ia, pea fakaʻofoʻofa pē, pea sai pē ia ʻiate ia ia. Ka ʻoku fiemaʻu ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni ia ke tau ʻunu atu. Tau ʻunu atu he fakatomala. Tau ʻunu atu he uki e lotu. Tau ʻunu atu, ʻikai ko ʻetau ʻosi pē folofola ʻo e ʻaho, tau lau pē folofola, pea tau ō pē tautolu ʻo fai e meʻa kehe, tau ʻilo pē ki ai, ki he ʻOtua ʻoku ʻofa, ʻoku ʻikai ke hū mataniu, ʻoku ne aʻu mai, ʻosi pē pea tuku pē ai, ʻikai. Ko e folofola ʻo e ʻaho ni, fiemaʻu ke tau ʻunu atu ki ai. ʻAki e hā? Tau fakatomala, tau afe mei heʻetau ngaahi kovi, kae hoko mai e taʻataʻa ʻo Sīsū, ke lave pea pule heʻetau moʻui, pea toki tonu leva ia ke tau pehē, ka ne taʻeʻoua ʻa ʻene kau mai. Pea ʻoku ou tui ai ʻoku ou fakalotolahiʻi kitautolu, siʻi ngaahi tamai, ko tautolu, talanoa ia ʻe Paula fakalotolahi ʻia Tīmote, ko tautolu ke tau uki e lotu hūfia. Tau uki e lotu fāmili, siʻi ngaahi tamai. Ē, taimi ni ʻoku tau kiʻi lava pē ke fakasiʻisiʻi e ngaahi feohiʻanga e tanoʻa, mo e ngaahi fatongia, lava pē toki fai e ngaahi feohi, ka mahuʻinga ke tau uki ʻa e lotu fāmili. Uki ʻa e lotu hūfia. Uki ʻa e ngāue fakalotu. Uki ʻa e feohiʻanga ke tau feohi fakalotu. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Mahuʻinga maʻu pē taimi kotoa ke tau feohi, vahevahe e folofola ʻa e ʻOtua. Ē, uki kitautolu, ko ʻetau fai eni e meʻa ko eni, ko ʻetau ʻunu atu ia ke taloni ʻa e kelesi, pea tāpanekale ʻa ʻImanuela, ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻiate kitautolu, ke ne ʻafio heʻetau moʻui. Pea te tau toki taunga tonu leva ʻetau pehē, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, pea ke pehē leva ʻetau lea. Ē? Ko e ʻuhinga ko ʻeku fakatalanoa pehē, ko ʻetau ako Tohi Tapu, pe ko ʻetau talanoa ki he folofola ʻo e ʻaho, ko e koloa pē ʻetau ʻilo ki ai. ʻIkai. Fiemaʻu ke ʻomai ʻa e folofola ko ia ʻo noʻo loto, hili ko ē ʻaho ni tau fai ki ai. Fai ki ai. Ē, ʻikai ʻe lōmekina, ʻikai ke lōmekina pē tautolu ia he ngaahi vai ʻo taimi, mo e ngaahi vai fā fielahi, e ngaahi vai tafe ʻo e moʻui, mo e ngaahi haʻahaʻa ʻo e māmani ko eni. ʻO kapau ʻoku teʻeki ai ke tau ʻunu atu ke tali ʻa Sīsū ke tau moʻui, lau ʻene folofola, moʻui ʻaki, fakatonu ʻetau moʻui, fakatonu ʻetau moʻui ki he moʻoni e folofola. Pea ko ʻetau ʻamanaki ai, ʻe maʻu e tāpuaki ko ia pea te tau lea fakataha pea mo e fatu Saame ni. Tā ko hotau tokoni ʻoku mei he huafa ʻo Sihova, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi pea mo e fonua. Fakafetaʻi. Tau fakafetaʻi e ʻaho ko eni pea mo tui, ko e folofola ia pea mo e fakalotolahi maʻa kitautolu, hoko atu ʻetau ngāue, hoko atu ʻo tauhi hotau ʻapi, hoko atu e fai ʻetau ngaahi ngafa ʻi ʻuta, pe ko fē tōkanga, pe ko fē feituʻu ke meʻa mai mei ai ke fanongo mai, hoko atu e fai ʻetau ngāue. Fakafetaʻi. Tau nofo pē ʻo fakalaulauloto, Sihova, ka ne taʻeʻoua siʻo tauhi ai mo hoku kiʻi fāmili, ka ne taʻeʻoua hoʻo palani mo fokotuʻutuʻu, ka ne taʻeʻoua ho sino mo ho taʻataʻa, ke u fakatomala ai, afe mei heʻeku ngaahi kovi, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ko ʻeku lea pē ia, fakafetaʻi Sīsū. ʻOatu mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi kaungā pilikimi, kaungā fononga, siʻi ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, talamonū ki he ngaahi ngafa fatongia. Naʻa ku siʻi fanongo mai kimoutolu kotoa pē, pea mei ongo ʻapi tanga mamahi, pea mei falemahaki, pea mei pilīsone, ʻEiki ke tāpuaki kimoutolu he ʻEiki. ʻOatu ha ngaahi faingamālie mo ke tau tui ai pē, tau tui ki he māʻoniʻoni mo e poto ʻa e ʻOtua. Te ne fakaai ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke tangi ki ai ho loto, ʻaki hoʻo lotu pea ke hūfia, pea ke ʻave ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, ko e mau lea kotoa pē he ʻaho ko eni, ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai Sīsū, ʻo foaki ho sino mo ho taʻataʻa he funga e kolosi ke ʻufiʻufi ai ʻemau ngaahi angahia. Pea mau kau he lau, pea ʻi ai e faingamālie ke mau lau he kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tuʻunga pē ʻiate koe Sīsū, ʻa e foaki naʻa ke fai he funga e kolosi. Ngaohi homau ngaahi laumālie, ngaohi mo homau poto, ke tuku ʻemau poto kotoa pē, kae faingofua ke mau talia ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina mai siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, siʻi kau faifekau, siʻi kau sētuata, kau ngāue fakapuleʻanga, siʻemau kau talavou, kau finemui, aʻusia ʻemau fānau, fakaʻosiʻosi e ngaahi tānaki tuʻunga, ngaahi sivi kotoa pē, ngaahi kolisi, kae ʻumaʻā e primary school, ke tāpuekina pea fakamonūʻia kimautolu. Fakataha pea mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni, fakalotolahi, pea fakamakalohi ʻaki homau laumālie. ʻIo, ke mau kau kotoa pē, ko ʻemau haofaki ʻemau moʻui, mo ʻemau ʻilo kuo tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui, tuʻunga heʻemau tui ki ho pekia mo e toetuʻuʻeiki ʻo Sīsū, pea ko ʻemau lea, ka ne taʻeʻoua pē hoʻo kau mai Sīsū. ʻIo, he ʻoku haʻu mei fē homau tokoni? ʻOku mei he ʻAfiona ia. ʻOku ke tā mai e matavai ʻo ʻitāniti. Mau lave ai ʻa mautolu, lave ai ʻa Tonga, lave ai ʻa Uēsiliana mo e Kalisitiane kotoa pē, lave ai pē polokalama folofola ʻo e ʻaho kae ʻumaʻā e Letiō Kalofiama ʻo e ʻAmanaki. Langilangiʻia ai ʻa Sīsū Kalaisi. Mau lotu mo mau hū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.